baja mano hwnwi. Ang borokno clear message, i hatai kotorni simi rohorna muchungo. Tini matro sudu 12 ghonta chwng dagokha. Bwskango independent period ni bagwi, onisto kalni bagwi, Bubagrani leadership bai chwng dagoknani thangwi tongo. Ni Damchini jorani bon Tipra Motha bai saklaijakni tabuk prai paiya nogo thangwi tongo, phiyaba hasteni halok yak tiyagrani kok simi tabuk jotoni bwkhao tongo, abo hai siwi tongo hwnwi phano tabuk je Tipra Mothani okrarokni bisingtwibo borokni khuk thengmung naithai tongo, tamni hwnba tini salsa jorani report, tamni hwnba o jorao je bon dagukjakmani no je bwthaino nasigwi khlaijakha aboni bom hai result wngwi tong, abo sinani bagwi Kok Tripura hatai kotoro. Chwng malaikha oro TPADC ni chairman sir Jagadish Debbarma tai MLA madam Swapna Debbarma no khobwi CDO sir tai ayang Sandha Rani madam tai yang tongo Romani sir tongo. Chairman sir ni thani ono puya ma swnglaigranai. Sir, tabuk sak jora tei phungni simi norok oro tonglaijakha. Bomo hai nukha je kwbangma ayango bom rok manlaikha, athok kha toni khwnakha. Nokni tabuk sak jora tei tamo result tong? Jotono media, Kok Tripura wngthung, joto juda juda Kokborok media nai tongnairokno oro hatai kotoro tongtwtwi Tipra Mothani wngwi saichung saichung sak sakni wngwibo chobani hambai ma yapharo. Phungni simi tabuk sak jora chwng 26 point o Tipra Mothani Bubagra bai dagijakmani bagwi chwng 12 ghontani strike palon khai tonglaio. Khobor manmani chwng je asamani, chwng je target khaimani, oboni se double, redouble chini bororok, Tiprasarok jotono khabai khukbai, Bubagrani kok thaisa nungma bai tini nongkhorjak. Successful, ADC area bon successful, ebong already chini message chwng jeta rohorna muchungmani, mo strike ni bisingtwi, picketing ni bisingtwi central government ni thani Tiprasa bwsa, hani bwsa, Tiprasa bwsa rokni thangnani kaisano lama, abo wngkha ha swkagwi, tabuk Tripura rajyo tongmani abono swkagwi kwtal khaiwi Greater Tipraland for only son of the soil Tiprasa bongni bagwi abo wngya khai tei Tiprasarok chini Tripura hao thangliya. Mo message chwng rohor mankha. Chwng saimano tinini movement abo successful. Acha sir, norok TTAADC haphango tongo. Aboni yagulo bon khlaina nango. Bharat Sarkar no ni ukologo tamo karon tong, je karon no aswk fight khlai nang tong, othocho gonotontro o sajakma tongo je borokni songkha goristho borokno sorkar khanai. Sorkar o tongwi no jonogon no seba khainai. Norok sorkar o tongwi sudu no omo khe khadumung. Omo kaisa alada message wngwi tongo ta. Tamo khe nwng o kok no swbai sukuru sanai sir. Moto khub nwng kok kaham question khaikha. ADC haphango Tipra Motha power o tongo. ADC haphangni yaphao, ADC haphangni pocket o wngya khe ba ADC haphang tabuk chini headquarter Khumulwng, Khumulwngni main building o jodi separate Tipraland tongkha khe 2021 ni 10 tarik April general ADC election wngwi je dino chwng mane result wngo, 20 tarik April o swmai tango, swmai tangmani dinino Greater Tipraland manwi thangkha. ADC ni yaphao to Greater Tipraland nani power kwrwi bwlwi, power to central government, boni thini ma sano. Sutrang nwng kok samano abo to ang tamoni bono sachinai, ADC to kunu nani busi kwrwi, khomota se kwrwi. Khomota kwrwi hwnphano democracy lama twi phaima khailaikha, ekta sorkaro phaikha. Democracy lama twi bobo thik, ADC o puila Tipra Motha Bubagrani netritwo bai khaimani pore chwng 25 tarik June 2021 ani sposto muitu mano, chwng ADC ni odhibeshono chwng jotto BJP ni MDC rok porjonto dakti dakti Greater Tipraland rwdi hwnwi chwng kendro ni thani ADC o bill pass khaiwi prostab rohorkha. Ar chwng jodi ain khai pass khai rima hai to chwng bokhorok bukumo. Kaje central government nini power bini thani no ma sanai. Kok kaisa oro jemon Home Minister oro state government assembly o jokhon kwtal montri sabha gothon khlaina phuru, aphuru o kaisa option rwmani tongo je norok jodi tamo statehood bade tai jekunu tongkhai se nwng chwng bai malai phai. Malai kha, aboni yagulo result hwnwi kok bo salai hwnwi khlai tongo. Aboni pore bo bon tamo? Kok salaima to continue process. Discussion, dialogue, this is continue process. O process choli tongmano. Kintu tabuk sak jora Tripura hasteni borok kebo saimaya je Tipra Motha rok separate Greater Tipraland no give up khai rwkha hwnwi kebo saimaya bwle. Abo chini basic demand. Obono twino chwng sanwi tongo. Obo santhini jodi kaisa kwnwi Greater Tipraland ni gana o phaijaknai jat, amtwi phano wngkha khe chwng dol uansuknai, Tipra Motha uansugwi tamo khaiman khainai. Obo se bwle. Greater Tipraland nini hinwi borok saya tongo. Do, gai sir, abo hambai, kok aswk kolok khaliya, MLA madam bai kok kisa salaimani. Madam, Greater Tipraland rwya o sorkar rwi already sai phaikha, waini waitham. Emonki state government je hold khai tongnai IPFT bai BJP, BJP ni program ono IPFT bai BJP ni program sai se paikha je statehood rwliya. Aboni ulo bo norok bwkha thwilaiya khe hai khe je sanlai tonglai wngkha khe obo bomo hai asa tong o je choba khlai tongmani kichu kichu jora taisa ayang kuchuk saka rogo Delhi rogo kok salai. Bomo hai positive da tong? Au, nini kok bo thik no. Borom gwnang thwi thangnai NC Debbarma. Bono gana achukgwi no Greater Tipraland borok nailiya hwnwi samani. Ar sorkar bo riliya abono. Kintu obo hwnkha khe IPFT. Obo hwnkha khe Tipra Motha. Obo hwnkha NC Debbarmani party ya. O party hwnkha khe Bubagrani party. Greater Tipraland riliya. Omo to kebo saya kho. Tipra Mothano Greater Tipraland riya hinwi je chini leaders rokno achugwi omo hai khe saya kho. Sai nai khe thangta omo hai khe. Saka hwnkhe bomo hai rok tori. He diba? Ar jodi borokno Greater Tipraland riya hwnphano, riya hinwi saphano, chwng asa mano, chwng kunu dino o asano chwng, abo tamo hwnmani, asano sariya. Mane chwng khlai thangnai hai se. Chini asa tai bisas tongo. Andoloner madhyome sob kisu pawa jai hima hai. Andolon khaikhe manai, andolon khaikhe success wngnai. Chwng to obo aini baire thaya. Obo dui ebong tin dharao jodi songbidhano tong tongo hwnkha hwnkhe, jodi onnanno rajyo bo ri tongo hwnkha hwnkhe, Tripura tang rimaya tongnai. Tripura bo oboise rinani nangnai. Tripura o tangwi rina nangnai hwnkha hwnkhe, chini o ha Tiprasa rok obo 186 number rajani bongsodhor rok bini ha wng tongmani sotteo bo tabuk bini thani kunu phano kwrwi kha. Sinimung se kwmanani nai tongkha. O sinimung kwmanani nai tongmani bagwino alada rajyo nango, Greater Tipraland nango. Aboni bagwino to thansani marini bisingtwi o awas tisalai khlaio. Ebong rinani nangnai, riya hwnkha hwnkhe chwng tini 12 ghonta se bon khlaio. 12 ghonta ni pore hwnkha hwnkhe koi ghonta jani bon wngno abo nai tongo. Maya sak porjonto chwng khlai thangnai. Chwng kunu dino chini andolono chwng yakar glak. Madam, nono swngmani kokno sir kisa sanani muchungjak o question ni jawab no sir. MLA sir, sir, nwng o je madam no swngmani question no kisa sanani hwnwi. Greater Tipraland political issue, political demand. Greater Tipraland mane no state no bifurcation khaiye, new state formation, new state formation, notun rajyo punorgothon, rajyo punorgothon khaiye kwtal rajyo khainani abo constitution o tongo. Political issue no, political demand no, political movement bai no chwng achievement ma khainai, political movement bai no bono ma tikhlainai. Hwnkhe chwng Tipra Motha 3 bosor se kaya kho, 2 bosor se kho. Kisinwi se choba khlai kho. Choba khlai ya. Emon situation phaimano, jemon kwbangma borok uansuk maya, 1984 o 40 bosor swkang kaisa ancholik party ni andolon bai Union Government, Kendro Sorkar 49, 49tomo Songbidhan Songsodhon khlaiwi se Tripura o kunu ADC ni bebosta kwrwi, Tripura o ADC ni bebosta khainani bagwi Songbidhan Songsodhon khaiwi se Sixth Schedule chalu khlaiwi. Tabuk jehetu Songbidhano swijak tongo, rajyo khagwi mano. Kwbangma borok sao bahai khe rajyo khaknai, Gondo Sabha, go tamni bono go ari Amarpur, kwcharo general yang yang wngkho ADC wngwi tongkha, yang yang wngkho Greater Tipraland khlai tongkha, bahai khe manai. Obo wngya. Prosason kaisa just notification khaina se. India o kaisa rajyo tongo, Bongo rajyo, norok saimana, Puducherry. Puducherry ni charta district. Kaisa Puducherry district, tei kaisa Karaikal district, tei kaisa Mehar district.